kogono tongo keplai na thangke chenna bo nangnai hingke se keplai ni tongthokbo saimanai kechen go suoi bokha thei achugui tonglaikhe bahai kengnai chini thinang nokhe sabu nainai sabu sanamnai phaidi pal baksa ke bachalainai tewaisa tamun hingka ke Thinang Chini Yago si hingke bai song ang puila no video sing na ska kaisa comment no repair nai tamun hingke video no puila ni simi paithak jora kaham ke nayoi bujiwi ma ya hangke moti khayai comment rakta khadi video no puila ni simi paithak jora kaham ke nayoi bujiwi mangke nungtama bujikha abno se video ni tolawa comment khai sadi moti khayai nangnaya comment no khai tomani silai video no puila ni simi paithak jora kaham ke nayoi bujiwi mangke tai comment khai gangke belai khena sanai Padingki tahu thanglane chini video ni main topic o hingke bai song narak pula ni video clip o hamke no nugoi no tai khnawai tai bujoi mangkhana hana ang khakhayo tamne hingke kuplai na ni thangke harina banangnai o kogle kobino tamne hingke nung pula skang jekono manai no manani thanga ke nung belai khena kosto robo khainani nango ab haina saka khoroksa takhok Tiprasa rona taibo bokha bachar ni bagai video sanamai khoroksa takhok samani akkogno ang belai khena bokhao nangjaka tamne hingke kobino akkok Thinang bebagno Chini Yago chini mokole mukri je kalaimani je chini bokhao wansukmani aborok salcha kobino ngnai tai o chini mokole mukti kalaimani ro abo magnang thanglak tamne hingke chini mokole mukri bosok jertei damtong abo norokno wansukaini ji ang je wansukmani jora tui 100% Tiprasa tongmani jagao 15% roksi thanchang khna hema tongjago tai 85% hingke aba bebagna ore pore tongkhona nungbo khoroksa Tiprasa dofani Tiprasa no tamne hingke nung sagni dofa bai tongyaoi buni dofa bai thangai tongoi khangke saljana no buni dofa no butharnai tai toktharnai abaro no hingke norok wansukoi dinai salcha nini Tiprasa dofa nini bagai khanangoi mano tai nungbujagai tongmani jagao thangoi nono mana khai mano phiaba buni dofani borokle nono bujangmani nugoi tongoibo tokjagmani nugoi tongoibo nini bagai khabo nanglak nini bagai mokole mukti yorglak tai nono mana rokbo khaiglak abaro no wansukoi naidi Tiprasa rok tabuni jorabo yapre senani thangangke bar no wansuk thaibo klayu tamne hingke nung wansuk yaoi ibabi yaoi nung nini je mojungtui yapre ne segangke salsa onnini yapre semani no nini bagai kotor bipodbo ngui mano chini mayaganang bobagra hangke chini langmani chati eba khe chini Thinang ni chati no musungoi kalangnani nayo tai chini Tiprasa rok je bujiya rok hingke chini o bobagra Thinang ni chati no musungoi kalangnani naimani no aboro no bebak no butharoi tongbayo je Tiprasa rok mokole mukti no sokormani o mokole muktui maganang thanglak chini bobagra salcha chini Thinang ni chati no musungoi kalangmani o chati jesuk nokbar koto phaibo jesuk wati kotor phaibo o chati jephurpano thigilak hingke bai song in video no nugoi bahai nangjaka comment box e comment kai sadi tai in video ni bisingtui bebak no wansuk terok ni kogrok bo tongo video no hamjagai tei chajagai tongo hingke video no like khadi tai noroni logiro goi share khadi je mansak jumbo chini dofani bagai khorangti sawaino tongnai tai thuya sakno jumbo khorangti sawaino thangnai norbo chini logio no tongdi hingke bai song norok jori ke ba ani o channel o kotal phai tongke subscribe khai gongke please tabona subscribe khayoi gana ni bell icon sinoi all press kainadi tamne hingke ang jefro kotal video upload khayo aprona jotan si sikang norona notification sogena bagai hingke bai song video tini ni bagai asukna haina himalay friend norok bai kotal update ni bisingtui tai norok bo kaham kurung no tongdi